Félagsmálaráðherra kallar eftir að allt samfélagið vinni saman við að taka á móti miklum fjölda fólks frá Úkraínu. Álag er á hjálparsamtökum og sjálfboðaliða vantar um land allt. Stjórnvöld í Úkraínu sökuðu Rússlandsher í dag að varpa sprengjum á barnaspítala í borginni Mariupol. Herinn hefur setið borgina í 9 daga og þar hvorki rafmagn né hiti. Leikhúsin í Lviv hafa fengið nýtt hlutverk í stríðinu, leikmunir eru notaðir í ábreiður sem eru sendar á vígvöllinn og í brúðuleikhúsinu eru brúðurnar í höndum flóttabarna. Fjöldin allur af æðarfugli hefur drepist eftir að 9000 lítrar af olíu láku úr tanki Orkubús Vestfjarða í sjó í Súgandafirði. Heimamenn vilja reyna að bjarga þeim fugli sem á sér von. Verð á bensínlítranum komið yfir 300 krónur, verðið hækkar nokkrar krónur á degi hverjum og ekki eru útlit fyrir að hámarki sé náð. Gott kvöld. Móttaka flóttafólks frá Úkraínu mjög stórt og umfangsmikið verkefni og mikil óvissa fjöldan sem að hingað kemur, segir félagsmálaráðherra. Hann kallar eftir samtakamætti enda sé stríðið stærsta mannúðarkrísa í Evrópu á seinni árum. Forsætisráðherra sagði í gær að áætlanir stjórnvalda gerðu ráð fyrir 1000 til 1500 hælisleitendum frá Úkraínu á næstu vikum. Það mjög mikil óvissa hversu margt fólk kemur hingað. Við erum að sjá sennilega núna stærstu flóttamannabylgju sem við séð í Evrópu í mjög, mjög langan tíma. Og það ofboðslega erfitt að segja til einhverja tölur. Stofnaður hefur verið aðgerðahópur með fulltrúum ráðuneyta, sveitarfélaga og fleiri. Markmiðið að flóttafólk geti sótt alla þjónustu og upplýsingar á einn stað. Hitt stóra verkefnið auðvitað að útvega húsnæði. Og þar höfum við verið að fá frá bæði félagasamtökum og sveitarfélögum skilaboð. Þetta erum við að halda utanum. En til að byrja með fer fólk yfirleitt inn á hótel og svo færið það smátt og smátt þá úthlutað stað til þess að geta verið á. Karlmenn á aldrinum 18 til 60 ára mega ekki yfirgefa Úkraínu og því viðbúið að konur og börn verði miklu meirihluta þeirra sem koma. Guðmundur Ingi segir mikla þörf fyrir andlega aðstoð. Það þýðir líka að við erum að safna saman fólki sem að getur túlkað og sveitafélögin eru þegar farin að undirbúa komu fólks, kanna hvað er að húsnæði hjá þeim, athuga með skólana og allt þetta sem að þarf að huga að þegar að fólk flytur til annars lands og í þessu tilfelli móttaka á þessu góða fólki. Hann segir að ekki sé búið að eyrnamerkja fjármagn í þetta verkefni og sveitarfélögin gegni lykil hlutverki. Það mikið metta á þessum tveimur mönnum sem eru hérna hjá mér, Jón Pétur, í landamæravörslunni. Hvað eru margir flóttamenn komnir til landsins á þessu maður ári? Frá 1. janúar og til dagsins í dag eru komnir 360 einstaklingar sem eru af 20 mismunandi þjóðernum. En frá 2004, þegar stríðsátökin hófust í Úkraínu, þá hafa komið til landsins 110 einstaklingar með tengsli Úkraínu. Einhver vandamál hinga til? Við höfum náttúrulega í gær var talsvert mikið fjöldi sem kom, 28 einstaklingar og það var töluvert álag en við komumst í gegnum það og í rauninni allir hjálpuðust að við að láta það ganga upp. Gylfi Þór Þorsteinsson í nýju hlutverki, hættur að vera í COVID-málunum, komin í þessi mál. Gylfi, þessi dagur eru búin að vera strembin eftir því sem ég skilst. Já, undanfarandi dagar hafa verið það, en svo sem ekkert í líkingu það sem að þetta fólk er að ganga í gegnum. Það er mikið að gera hjá mörgum stofnunum og hjálparsamtökum á landinu við það að láta þetta ganga upp og við ætlum svo sannarlega að gera það. Hvernig gengur að útvega fólk í húsnæði? Í dag sendum við bréf félagsmálaráðuneytið á sveitarfélögin landinu og erum að hvetja þau til þess að hjálpa okkur með þetta verkefni og það hefur gengið vel. Þau eru flest hver mjög jákvæð í okkar garð og þessa verkefnis. Við settum einnig í loftið vefsíðu inn á island.is þar sem að fólk getur bent okkur á húsnæði, hafið það á lausu fyrir okkur, fyllt þar út eyðublað
og við hvetjum fólk til þess að láta okkur vita af öllu lausu húsnæði. Hvernig gengur þá að fá fólk til þess að vera með ykkur lið? Það gengur mjög vel. Þetta smurð vel sem við eigum hér á landi, nýkomin út úr COVID-inu og hérna við erum valla komin úr hlaupaskónum, þá erum við farin í þá aftur, þannig að þetta gengur allt saman ágætlega. Takk fyrir það, drengir, en það mæðir mikið á hjálparsamtökum eins og hjálpræðisertum og gröðakrossinum og þar hafa menn líkt og hjá þeim félögum í mörg átna líta. Það hefur mætt mikið á Rauðakrossinum undanfarna daga. Þar eru menn í viðbragðsstöðu til að aðstoða við þann fjölda flóttamanna sem reiknaðir með að koma til landsins á næstu vikum og mánuðum. Mér skilst að það sé miklu, miklu meira álag á kerfinu ykkar heldur en í langa, langa tíma. Já, það má eiginlega svo sannlega að segja sko að hérna við bara sjáum það til dæmis á skiptiborðinu hjá okkur og í innringingum að það er á að fjórfaldast á örfáum dögum. Og bæði þetta fólk sem að vill er að bjóða fram aðstoð sína en einnig þetta fólk sem hefur tenginga við Úkraínu, jafnvel Úkraínu fólk sjálft sem er að leita eftir aðstoð, upplýsingum hvar þjónustu sé að fá. En hefur Rauði krossinn nógu marga sjálfboðaliða til að takast á við þau verkefni sem eru framundan? Öruglega ekki. Við erum alltaf með anga úti að fá fleira fólk til liðs við okkur og þá sérstaklega þetta sjálfboðaliða. Og við þurfum að vera búin undir það hvar sem á landinu, að það geti sest að úkraínskt flóttafólk. Og þannig að það mjög mikilvægt ef að fólk tilbúið að gefa okkur eitthvað tíma sínum, að það hafi samband við okkur og bjóðu þennan krafta sína. Verkalýðshreyfingin hefur lýst yfir vilja sínum að koma til hjálpar með því að útvega húsnæði. Já, við hefum verið að skoða þetta lengur heldur en, eða í lengri tíma heldur en álættinan gefið til kynna, en við munum taka þetta fyrir á stjórnarfundi í kvöld og það mikill vilji innan félagsins meðal bæði félagsmanna og stjórnar að koma með einhverjum hætti til stuðnings fólki, flóttafólki frá Úkraínu. Hjálpræðisherinn hvatti fólk til þess að leggja til fatnað og viðbrögðin létu ekki á sér standa. Fólk hefur svo sem alveg verið að styrkja okkur með að gefa okkur fatnað, en ég held að fólki finnist miklu svona, meiri svona virði í því þegar þú veist nákvæmlega í hvað fötin fara. Og það er þá sem að gjafirna svona fara að skipta meira máli. Og fólk kemur hingað brosandi og alveg tilbúið til þess að leggja sér það mörgum. Já, algjörlega, algjörlega. Rússneski herinn varpaði sprengjum á barnaspítala í Mariupol í Úkraínu í dag. Umsátur hefur verið borgina í 9 daga og neyðin þar er mikil. Stjórnvöld í Úkraínu segja Rússa ekki hafa staðið við samkomulag að hleypa fólki eftir ákveðnum öruggum flóttaleiðum frá nokkrum borgum í dag. Staðið hafi verið við samninga í Sumi og Knerhotar en ekki annars staðar. Síðustu 4 daga hafa loforð Rússa örugga flóttaleið frá Mariupol verið svikin. Ekki hafa borist nákvæmar fregnir af því hvort fólki hafi verið hleyptaðan í dag. 400,000 manns búa í borginni sem á milli Rússlands og Krímskaga sem Rússar innlimuð árið 2014. Rússneski herinn hefur setið Mariupol í rúma viku og ástandinu lýst sem skelfilegu. Kjallarar eru þéttsetnir á fólki sem leita hefur skjólsundan sprengjum. Liðsmenn Rauðakrossins gera hvað þeir geta og reyna að koma lyfjum sem til eru til sjúkra. Нет тепла, света, воды, газа, связи, собственно, нет ничего, никаких бытовых условностей. Всю воду собирается с крыши, под дождя, родники. Ofan á þetta bætist kuldin. Домой хочется, на работу хочется. Город жалко, людей жалко, детей жалко. Í byrjun vikunar greindu úkraínsk yfirvöld frá því að 6 ára gömul stúlka hefði látist úr ofþornun. Sprengjur rússneska hersins hæfðu heimili stúlkunar og beið móðir hennar bana. Eftir sprengjuárásina hafi barnið haldið til í rústum heimilisins þar sem ekkert var að drekka. Маріуполі вперше за десятки років вперше, мабуть, з часів вторгнення нацистів від зневоднення померла дитинка. Почуйте мене сьогодні, шановні партнери. Від зневоднення померла дитина у 2022 році. Дані, standa þessar árásir rússneska hersins enn? Já, samkvæmt fréttum í dag þá það svo. Eins og kom fram hérna í fréttinni áðan þá varpaði rússneski herinn sprengjum á barnaspítala og fæðingadeild í borginni í dag.
og það hefur verið staðfest að 17 hið minnsta særðust bæði Sameinuðu þjóðirnar og Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin hafa brugðist við og krafist þess að Rússar hætti strax að sprengja spítala og Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin hefur staðfest að í þessu stríði þá hefur sprengjum verið varpað á 18 heilbrigðismálastofnunir. Hversu lengi getur fólk lifað lengi í viðbótar í umsátrinni í Mariupol? Útliti mjög dökkt og borgaryfirvöld í Mariupol gáðu það út í dag að það til matur fyrir svona næstu 3-5 daga. Það ekki hægt að flytja neitt til borgarinnar að því rússneski herinn varpar sprengjur á vegi sem liggja þangað. Og svo ef það tekst að koma fólkinn í burtu eins og þetta vonast til eftir öruggum leiðum þá og það eftir að taka svolítinn tíma. En Jón Björgvinsson, fréttaritari RÚV, hann staddur í borginni Víf í Úkraínu og hefur síðustu daga sýnt okkur hvernig stríðið hefur sett líf Úkraínumanna úr skorðum og í morgun þá heimsótt hann leikhúsin í borginni sem núna sinna allt öðru en list. Hér í menningarborginni Víf í vestur Úkraínu hafa leikhúsin fengið svolítið annar hlutverk og nýja stykkið heitir Stríðið við Rússland. Таку гарну, високу. Розмалюю її усілякими барвами, жовтими, блакитними. Í staði fyrir aðalhlutverki þessu stykki eftir Shevchenko, helsta leikskáld Úkraínu, leikur Oleksandr nú lagarstjóra, því þjóðleikhúsið orðið að vörugeymslu fyrir brýnustu nauðsynjar af öllu tagi fyrir flóttafólk sem streymir hingað frá öðrum borgum Úkraínu. Ну, ми зовсім так не відрікаємось від свого призначення професійного внести добре, прекрасне людям в маси, викликати якусь посмішку, викликати якісь сльози. Hér á sviðinu stóðu ukrainskir og rússneskir leikarar saman fyrir stuttu. Неймовірно. Але ну принаймні ці люди могли б сказати якесь своє, тим більше, що вони бачили, що відбулося. Вони були ще тут. Вони або дійсно нічого не знають, або настільки залякані, що навіть бояться про це думати. Girtnið úr verkfærakistu leikhúsins nú verið að hnýta í net og leikkonur og sjálfboðaliðar hamast við að búta niður tuskur í alveg nýja gerð af leikmönnum. Ábreiður í felulitum sem sendar eru beint á víglínuna til að hylja þar hugsanleg skotmörk fyrir augum rússana. Og María, 72 ára lyfjafræðingur að mennt, gráti næst yfir ástandinu. Трудно зібратися з думками на правильному такому. Звичайно, слів немає. Це воїни найвищого гатунку. Þessar ábreiður og dýnur ekki að fara lengra en yfir í næsta leikhús, brúðuleikhús borgarinnar, sem nú yfirfullt af flóttamönnum. У Львов дуже хорошо приймають. Тут Волонтёры встречают на вокзале, нас всех встречают. Вот селят, детям вот еда есть. Í staðinn fyrir strengjabrúður eru það nú flóttabörn sem leikarnir hér þurfa að meðhöndla af alúð til að fá þau til að gleyma stríðinu stund. En jafnvel í leik eru atburðirnir sem þau voru að flýja þeim eftir huga. Что это за смерть? А, це Путін. Він такий дурний, що він суїциднув цілу Росію, розумієш? За нас, весь світ, а за них, дайте згадати, Білорусія і все. Þannig heimurinn með augum þessara barna, heimurinn sem heldur þeim nú í gíslingu. Og þá hingað þeim. Sjúkfyrðingar hafa staðið í ströngu við að bjarga æðarfugli eftir að 9000 lítra af olíu fóru þar í sjóun og olíutanki í Orkubús Vestfjarða. Þeir lýsa aðkomunni sem martraða kendri en Orkubússtjóri segir augljóslega hafa verið pottur brotinn hjá fyrirtækinu. Við erum að gefa þeim vítamín. Og af hverju eru það að gera það? Til að þær læknast betur og líði vel. Í beitningaraðstöðu á Suðureyri hefur nú verið sett upp fuglabjörgunarstöð. Þar eru hátt í 20 æðarfuglar sem súgfyrðingar hafa bjargað úr olíubrákinni í höfninni. Meira en 9000 lítrar af olíu lágu úr niðurgröfnum olíutanki Orkubús Vestfjarða á fimmtudaginn í síðustu viku. Olían fann sér leið í jarðveginum yfir í tjörnina við sundlaugin á Suðureyri og barst þaðan með affallinu út í sjó. Tankurinn var tæmdur á föstudag, sama dag og tilkynning barst um olíumengun.
Olían flýtur á vatninu, svo að mesta hættan stafar að lífríkinu ofansjávar, sér í lagi fuglunum. Æðarfuglin á sér náttstað hérna í höfninni og þess vegna leitar hann hingað þar sem olíubrákin er hvað mest. Súkfirðingum telst til að meira en 100 æðarfuglar hafi þegar drepist. En þetta var algjörlega martraðakennt að sjá hvað var alveg fleiri hundru fuglar sem þurftu aðstoð og við bara fórum strax í að bjarga því sem við gátum. Erum að reyna að tína það upp? Eruð þið búin að mörgum í dag? Já, nokkrum. Og hvernig eru þeir farnir? Bara illa farnir þeir. Olíubleit er alveg inn úr. Orkubúið lét heilbrigðis yfirvöld vita á föstudag. Á mánudag þremur dögum eftir að tilkynning barst voru slöngur settar í vatnið til að passa að olían dreifðist ekki lengra. Í dag hófst hreinsun. Þetta er heilmikið verkefni. Og hvað heldur að aðgerðir muni standa lengi? Það er ómögulegt að vita. Við sjáum kannski svolítið eftir daginn í dag hvernig þetta gengur. Orkubúið hyggst nú greina hvað fór úrskeiðis. Þú líður illa yfir þessu. Ég ætla ekki að draga fjöður yfir það, svona gerist ekki bara einhvern veginn. Það er einhvers staðar pottur brotin því miður og við ætlum að bæta úr því svo mikið vist. Í flestum tilfellum er mannúðlegast að aflífa friðaðan æðarfuglin eftir að hann hefur lent í olíumengun. Margar vikur tekur fyrir fuglana að byggja upp fitu í fiðrinu til að haldast á floti og halda á sér hita. Á meðan á því stendur þarf að stumra yfir þeim. En súfriðingar vilja ekki gefast upp og kalla eftir aðstoð. Maður bara búin að vera leiður og reiður við þannig að vil ekki koma og bara svona líður ríkja yfir fyrir fuglana. Finnst þér ekki búið að gera nóg? Það er engin búin að koma nema því. Á rúmri viku hefur heimsmarkaðsverð á bensín og dísil hækkað 40-70%. Verðið á bensínlítranum var komið yfir 300 krónur í morgun. Framkvæmdastjóri en eins útilokar ekki að verðið eigi eftir að hækka enn. 303 krónur og 90 aura var verðið á bensínlítranum hér á N1 stöðinni í morgun. Verðið hafði hækkað heila 6 krónur frá í gær. Það var að kaupa dísellítran á rétt rúmar 300 krónur. Hann hækkaði 10 krónur frá því í gær. Spurningin hversu lengi verðið heldur áfram að hækka? Í janúar í fyrra kostaði bensínlítrin 226 krónur og 90 eura og hefur því hækkað tæp 34%. Það er óvíst hvar það endar. Við sjáum það markaðum dagir aðeins að leiðrétta sig samt þetta svo ofboðslega ýktar hreyfingarnar. Hinrik segir að ákveðin spámennska ríki á markaðnum og verðbreytingar miklar frá degi til dags. Auðvitað finnum við til ábyrðar og við erum að reyna að milda þessi áhrif en við sjáum það bara frá byrjun mánaðar til dagsins dag erum að horfa á 40-70% hækkanir á heimsmarkaðsverði á þessum tegundum, bensín og dísil. Hann segir að miðað við hækkun á heimsmarkaði hefði verðið til neytenda hér heima þurft að hækka meira. Sérðu verðið hækka enn meira? Ég ætla ekki að segja nei, þetta gæti alveg hækka meira, já. Hann segir að fyrir nokkrum vikum hafði hann séð spárum að tonnið af olíu færi í 125 bandaríkjadali en núna segja spárnar 300 bandaríkjadali. Ég myndi frekar skjóta það að þetta geti hækka meira heldur en hitt. Á sumum afgreiðslustöðum býður enn eitt eldsneyti á lægra verði. Lægsta verði hjá Costco, þar kostar lítrin tæpar 256 krónur. Það eru 300 kall fyrir lítrin af dísel, mér finnst það helviti mikið. Maður bara verður að bara fylgja því sem maður boðið upp á, þú veist, maður kemst ekki annað að taka bensín eða dísel. Þetta bara að þetta fara okkur öll og valdi. Þetta það að ég eftir að hækka enn meira? Já, það er í 340-50. Þið ætlaði að ræða áhrif innrásar Rússa í Úkraínu á orkumáli Kastljósum í hvað segir við dag? Já, við ætlum að fara yfir að hve háð ríki heims eru orkugjöfum frá Rússlandi en Rússar eru með staðstu framleiðendum olíu og gassi heiminum. Fá þriðjung þjóðatekna í gegnum orkusölu en einmitt vegna þess hve þjóðir heimsins, ekki síst Evrópu, eru háðar eldsneyti frá þeim þá verður erfitt og hugsanlega ómögulegt fyrir Evrópuríki að sniðganga Rússa í orkumálum. Maður ræði þetta við tvo sérfræðinga, Höllu Hrund Logadóttur orkumálastjóra og Ara Skúlason hagfræðing. Við fræðumst líka lottara því að við ræðum við sálfræðing svikamyllur á borð við þær sem eru dregnar upp í vinsælum þáttum líkt og Tindersvindlir á Netflix. Við ætlum líka að hitta Báru Gísladóttur kontrabassaleikara sem eru í hópi fremstu tónskálda sinnar kynslóðar hér á landi. Takk fyrir það.
Neyðarástandi hefur verið lýst yfir vegna mikilla flóða á austurströnd Ástralíu undanfarna daga. 22 hafa látist í flóðunum sem koma í kjölfar úrhellisrigninga í Nýju Suður Wales og Queensland. Viðbragðsaðilar hafa auknar heimildir til aðgerða eftir að neyðarástandi var lýst yfir en stjórnvöld hafa verið gagnrýnd fyrir að bregðast hægt og illa við ástandinu. Forsætisráðherra Ástralíu segir að 100 ára séu frá viðlíka hamförum. There is no flood event that has occurred in this part of Australia like this in anyone's living or recorded memory. And that is a profound statement. You don't make those things lightly. I'm advised it's a 1 in 500 year flood. Meira veður. Sigurður Jónsson veðurfræðingur segir að fram eftir nóttu verði suðvestan 8-15 metrar á sekundu og jelen bjart með köflum á norðaustur og austurlandi. Svo gangi í suðvestan 10-18 metrar á sekundu á morgun með hlýnandi veðri, rigning eða slitta sunnan og vestalands en úrkomulítið á norðausturlandi. Sigurður fer nánar yfir veðurhorfurnar þegar Eva Björk Bindisdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. Bikarvikan í handbolta er hafin og í kvöld er leikið í undanúrslitum í karlaflokki. Í fyrri leiknum mætast FA og Valur. Hilmar Snær Örvarsson skíðamaður hefur keppni á vetrarolympíumóti fatlara í Beijing í Kína í nótt þegar hann keppir í stórsvigi. Og nóg annað var að vera á vetrarolympíumótinu í dag en hart var barist í öllum flokkum í sprettgöngu. Og þá í lokin helstu atriði fréttanna. Félagsmálaráðherra kallar eftir að allt samfélagi vinni saman við að taka á móti miklum fjölda fólks frá Úkraínu. Álag er á hjálparsamtökum og sjálfboðaliða vantar allt land. Stjórnvöld í Úkraínu sökuðu Rússlands her í dag að varpa sprengjum á barnaspítala í borginni Mariupol. Herinn hefur setið borginna í 9 daga og þar er hvorki rafmagni hiti. Leikhúsin í Lviv hafa fengið nýtt hlutverk í stríðinu, leikmunir eru notar í ábreiður sem sendar eru á vígvöllin og í brúðuleikhúsinu eru brúðurnar í höndum flóttabarna. Fjöldin allar af æðarfugli hefur drepist eftir að 9000 lítrar af olíu láku úr tanki Orkubús Vestfjarða út í sjó í Súandafirði. Heimamenn vilja reyna að bjarga þeim fugli sem á sér von. Verð á bensínlítranum komið yfir 300 krónur. Verðið hækkar nokkra krónur á degi hverjum og ekki útlit fyrir að hámarki sé náð. Og næstu fréttir okkar verða í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á vefinn okkar sem uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma lokið verðið sæl. Á RÚF í kvöld. Samantekt frá viðburðum dagsins á vetrarolympíuleikum fatlaðra í Peking. Bækur og viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í Kiljunni með Agli Helgasyni.